Mba'éichapa péina jepiveguáicha ñamoñepyrũ jeýma ñane rembiapo guarani ñane ñe'ẽ, ko ñe'ẽ asãi ogueroguatáva Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, Puhoe Sãso, Radio Libre 1200 AM rupive. Rome'ẽ peẽme ore maitei horyvéva ha roipota jepiveguáicha avei pehasa peteĩ ára neporãmbajepéva, henyhẽva tesãi, mborayhu, py'aguapy ha vy'apavẽgui. Ha pe hendúvo ko tembiapo ikatu hag̃uáicha avei peikuaami mba'e mba'épa oĩ mba'e pyahu, ñane ñe'ẽ guarani, ñande reko, ñande tavarandu rehegua. Muy buen día a los amigos, a los oyentes de Radio Libre 1200 AM. Estamos iniciando nuestro programa de todos los sábados de 6:30 a 7:30, Guaraní Ñane Ñe'ẽ, que es una iniciativa del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, aquí por Radio Libre 1200 AM. Empezamos nuestra jornada deseándoles a todos un feliz día, pleno de salud, de amor, de paz, de felicidad para todos, y que a través de nuestro programa también puedan acceder a algunas informaciones, algunas noticias que tienen que ver con la actualidad de la lengua guaraní, de la cultura popular de nuestro país. Son las 6 de la mañana, 33 minutos. Poteĩ aravo mbohapypa mbohapy aravo'i. Estamos aquí con nuestra compañera Ana iniciando nuestro programa y, como les decíamos, vamos a acercarles una serie de noticias de la semana vinculadas a la lengua guaraní y de las que también tienen que ver con la semana que próxima a iniciar. Para la gente que quiera comunicarse con nosotros, pueden llamar a los teléfonos de la radio 50 90 87, 50 90 88 y 50 90 89. Pueden escribir al WhatsApp 0972 43 96 42, o pueden escucharnos también en el sitio de Radio Libre en internet, www.radiolibre.com.py. Oñe'ẽva peẽme David Galeano Olivera, ombojo'ajo'a peẽme pe maitei ha pe avei vy'apavẽ ajépa, javy'ava'erã ha javy'aguasuva'erã jaikove jeýre ko ára. Ha upéva rehe aguive rombohasa peẽme ore remiandu porã porãvéva, ipotĩ ipotĩvéva ikatu hag̃uáicha peñeñandu porã ha oñondive ogapýpe pe oñepyrũ ko ára tekotevẽháicha. Queremos comentar acerca de una característica de la cultura guaraní, un principio muy importante en la vida de las comunidades indígenas, no solamente en tiempos anteriores, sino que todavía hoy, en aquellas que mantienen sus tradiciones de manera consuetudinaria. Péape mba'e hína pe ñe'ẽ ha'éva hína katu, oje'éva avei ngatu. Katu térã ngatu. Péango peteĩ ñe'ẽ ndetuichapajepéva. Pe castellano-pe oñembohasávo he'ise perfecto, pleno, acabado, péape he'iséva katu. Ha oĩ ymave ombohasáva vaivaimínte he'íva bueno, correcto, capaz. Ág̃a tekotevẽ ñamoĩ porã pe ñe'ẽ puru ha ja'e porãtaramo péicharamo péa he'ise hína España ñe'ẽme he'ise hína perfecto, pleno, acabado. Ha umi ñande ypykuéra oipurumeme heta mba'épe. Ha'ekuéra ou ko yvy ape ári ohekávo pe tekokatu. Teko he'ise vida, katu he'ise plena, perfecta. Ha'ekuéra ndaha'éi ku oúva péicha peicharãnte, térã ojapo hag̃ua mba'e vai térã hekomarã, hekomarã hag̃ua. Teko he'ise vida, marã he'ise irregular, anormal. Ha ha'ekuéra ndoúi hekomarã hag̃ua, ha'ekuéra ou hekokatu hag̃ua. Ha péva hína pe katu he'iséva. Katu es la palabra que indica la perfección. la plenitud. También en una expresión muy tradicional del guaraní, digamos, anterior a este, es la expresión ñe'ẽngatu. Ñe'ẽngatu hoy en paraguayo, en la expresión que todos conocemos, ñe'ẽngatu es el parlanchín, el hablador. Sin embargo, en la tradición indígena guaraní, ñe'ẽ es la palabra, ingatu es plena o perfecta, es decir, palabras perfectas, quiere decir ñe'ẽngatu. Oĩ peteĩ ñanerenóiva ha ñame'ẽta chupe pe maitei mba'éichapa. Mba'etekópa? Aguyje mbo'ehára Ramonita, mba'éichapa ne ko'ẽ? Aguyje, aguyje ha nde reho hína embosako'i hag̃ua pe aty guasu oikótava ko'ẽrõ ko'ãmbuéramo, María Auxiliadora-pe ha ko'ãmbuetevéramo Delira-pe, ajépa? Pe lunes, lunes py, ka'arupytũ pyharéma ajépa, péape moite oikóta hína María Auxiliadora-pe. Ha moitéta hína péa, María Auxiliadora-pe amoite. Ha Universidad Católica-pe. Péa umi ñanerendúvape g̃uarã upéicha oikuaa hag̃ua hína. Regional María Auxiliadora ojapóta pe mbo'esyry ñemohu'ã ág̃a pe lunes oúva auditorio de la Universidad Católica-pe, María Auxiliadora-pe. Ha upe ára ko'ẽme Edelira-pe, ajépa, martes. Asociación de Educadores del Nordeste Itapúa, péicha héra hína pe tenda oĩva Delira-pe ha upépe oikóta hína pe mbo'esyry ñemohu'ã. Ha mba'e mbovy mbo'ehára rupi ereko hína umi omohu'ã hapytépe mbo'ehára Ramonita? Papo he'ise 15 umi ñanerendúvape g̃uarã oĩ peichahágui ndoikuaa porãiva pe ja'éta ñambohasáta ichupekuéra castellano-pe. 15 mbo'ehára mokõivévape piko. 19, paporundy, ajépa, Edelira-pe. Ha umi omohu'ã pe mbo'esyry kuaaypy piko heta avei. Paporundy 19 omohu'ã curso básico hína péa María Auxiliadora-pe ha mbohapypa mbohapy katu 33 Ñandejára año hína péa Edelira-pe. Ha peteĩ mba'e aporanduse avei ndéve hína pe moõmoõgua hikuái pe ndaha'éi María Auxiliadora año ha Edeliragua añónte ajépa moõmoõgui ou hikuái umi temimbo'ekuéra nde reguerekóva. Ka'asapáma péa. Heta hikuái ha mombyrymbyrýgui oúva. Ha moõite reime hína ko'ág̃a? Che ramo hína. Ah, oĩetéma. Oĩma ha upéicharamo aguyjémante ha jajujuhúta hína ko ambuéramo. Ha tosẽ porãmbaite nde ne rembiapo mbo'ehára Ramona. Aguyjémante ndéve. Néi. Péicha ñañomongetákuri mbo'ehára Ramona Ayala Colmán, ha'e Ateneo Motenondehára, María Auxiliadora ha Edelira-pe amoite Itapúape. Pépe oĩ heta ñane ñane irũnguéra oñemoarandúva guarani ñe'ẽme ha oiko avei chuguikuéra mbo'ehára ñane ñe'ẽ teetépe. Ha mbo'ehára Ramona aremíma, aretereíma, ha peichahágui mokõipa po ary, 25 áñoma ojapo hína ha'e ou ha ohoha Edelira ha ko'ág̃a ndahi'aréi María Auxiliadora-pe avei. Ha heta mbo'ehárama ombokatupyry ha'e umi mokõive távape. Péva upéicharamo jaikuaamíva avei mba'e mba'épa oiko, mba'épa oikóta avei pépe pehendu haguéicha oĩta hína pe mbo'esyry ñemohu'ã. Mbo'esyry he'ise curso ha ñemohu'ã he'ise culminación. Culminación de curso avei oje'éva colación, graduación. Pévape oikóta hína ko'ẽ ambuéramo, lunes María Auxiliadora-pe ha martes Edelira-pe. Mokõive hendápe omoakã hína mbo'ehára Ramón Ayala Colmán. Ha'ékuri peẽme pe katu ha ngatu upéicharamo ñe'ẽ poravopyre jaguerekóva guarani ñe'ẽme ha he'iséva upéicharamo perfección. Pe avei ohechaka ñandéve mba'eichaite pevépa iñarandu umi guaranikuéra, ajépa, ndaha'éi ku umi mba'e oĩva ijerérente oipy'apýva chupekuéra, avei pe mba'e tuichavéva ha'éva hína pe tekokatu, pearã ou hikuái. Ha'ekuéra hekokatu va'erã ha hekokatupávo ha'ekuéra ohupyty pe aguyje. Aguyje ko'ág̃a ñande ja'e muchas gracias. Ha guaranikuéra apytépe katu aguyje he'ise estado de gracia, estado de plenitud he'ise hína péva. Ndaha'éi pe ñande jaipuruháicha paraguayokuéra apytépe, ñande ojoapytépe. Ñande ja'évo aguyje oĩ he'íva agui, ha péva ja'e porãtaramo pe aguy, aguy arã, y arã ndaha'éi i. Aguyje, péva katu péicharamo ñandéve g̃uarã muchas gracias ha umi guaranikuéra apytépe ko'ag̃aite peve estado de gracia, pévape ohupytypámava, og̃uahẽmava ijapýpe. Ha péicha ohupytývo pe aguyje ikatu upéi ohupyty pe yvy marã'ỹ, ohokuaáma pe yvy marã'ỹme. Yvy marã'ỹ. Marã he'ise deforme, irregular, anormal, ha ỹ katu ombotove hína, la tierra sin mal. Péva oñembohasa jepi péicha. Oĩ he'íva yvy marãne'ỹ, yvy marãe'ỹ ha yvy marã'ỹ avei. Pe yvy marã'ỹ hesakãve ajépa. Upévare ha'ekuéra ojehekýivo ko'águi ko yvy ape árigui ndaje oho hikuái pe yvy marã'ỹme. Pépe ñande jajoavy ha'évo ñande hína cristiano, católico térã ambuéva, ñande jaroviápe ñamano rire ikatuha jaha yvágape, ha'ekuéra he'i péva pe yvy marã'ỹ. Ha katu nañanderekokatúiramo, ñanderekomarãramo ñamano jaha pe aña retãme. Pe aña retã he'ise infierno. Ág̃a guarani rekópe, pe guarani rekoitépe ndaipóri pe aña retã. Ha'ekuéra ndaha'éi cristiano, ha'ekuéra ndaha'éi católico, ha'ekuéra oguereko ijeroviapy teete, la religión propia. Ha péape jajoavy hína. Ha'ekuéra hekokatu va'erã katuete ko yvy ape ári, ohupyty pe aguyje ha upéi oho pe yvy marã'ỹme. Ha ndaipóri ijapytepekuéra ojepy'apýva aña retã rehe. Ha pe avei peteĩ mba'e heta jey umi ndoikuaa porãiva guarani reko, sapy'ánte avei omoingese ijapytepekuéra pe cristiano reko rehegua. Ñande ápe cristiano rekópe jaikuaa pe pecado oje'éva. Ha guaranikuéra katu ndoikuaái mba'e añápa pe pekádo, ha'ekuéra ndorekói péva. Ha upearã ikatu hag̃uáicha oikuaa pe mba'épa he'ise pe pekádo, pa'ikuéra, umi jesuita, franciscano-kuéra omoheñói va'ekue peteĩ ñe'ẽ ha'ekuéra ndorekóiva ndoikuaáiva, ha'éva hína pe angaipa. Angaipa upe oñembohasa castellano-pe pecado. Ánga, alma, ai, putrefacción, pa, total. La putrefacción completa del alma he'ise, ha péva omondýi chupekuéra. Umi guaranikuérango omomba'eguasueterei pe ã, pe ánga, el alma, péva ha'ekuéra ohecharamo, omomba'eguasueterei. Ha péva oipy'apy chupekuéra, oje'évo chupekuéra pe ánga, pe ã ikatuha itujupa, ikatupa, ikatuha ijai, upéva oje'e ijai, ánga, ai, pa, ha péva upéi opyta angaipápe. Péva peteĩ ñe'ẽ pyahu cristiano-kuéra omoingéva guaranikuéra apytépe, ha'éva hína pe pekádo. Ha guaranikuéra ndorekóiva voi hekópe. Upéicharamo jaikéramo pe guarani rekópe, pépe oĩ hína pe tekokatu, ha'éva hína ko'ág̃a ñande ja'éva teko porã, la vida, una vida buena, moralmente arreglada, aceptada, ha pe teko marã, péva katu teko vida marã irregular, anormal, osẽha hapégui. Ha'ekuérango péicha jave pe osẽ jave heko marã jave ojehera'o hikuái omoĩ peteĩ téra pyahu. Ha pe téra pyahu omoĩvo oñepyrũ jey pe hekove. Ha pe teko marã opytáma tapykuépe pe téra tujáre. Peichahágui che che reko marãramo che che réra David ha mba'e ajapova'erã ahekýi pe che réra David ha amoĩ peteĩ téra pyahu. Ha pépe oñepyrũ jey pe che rekove. Iñambue pe che réra. Ha péicha aguata jey ahávo hína che reko katu jey. Ag̃uahẽ meve ikatúramo pe aguyjépe ha aguyje reheve che ja hag̃ua pe yvy marã'ỹme. Péva hína pe iporãmíva ko árape jaikuaa pe guarani reko rehegua, mba'éichapa ojoavy guarani jerovia ha ja'étaramo occidental cristiano reko. Sapy'ánte ñande ñambojehe'ase ha péva naiporãi. Guarani reko peteĩ mba'e ha cristiano reko ambuéva. Ñambojehe'áramo jaikéta peteĩ mbaipýpe ha pévape naiporãiva. Ko'ag̃aitéramo hína poteĩ aravo irundypa porundy aravo'i, 6 de la mañana 49 minutos, ko árape jagueromandu'a avei ja'évo cristiano reko peteĩ kuña marangatu rehe, ha'éva hína ojekuaavéva chupe Chiquitunga-pe. 12 de enero de 2019 hína ko'ág̃a ha ha'e heñói va'ekue 12 de enero de 1925. Ko árape upéicharamo Chiquitunga aramboty. Ha hérape ñahendúta ko purahéi hérava Kurusu Vera.